So 3, 2, 1. Okay, started. はい、どうも皆さん、こんばんは。今日はサーバーレスミートアップジャパンバーチャル、ボリューム22ということで、結構特別な、ビッグゲストを、お迎えして、すごい楽しい会に、したいと思ってます。ということで、すでに、画面に映ってるかもしれないですけど、今日参加しているのは、まず、僕が、サーバーレスコミュニティの主催をしてます、吉田慎吾です。よろしくお願いします。で、もう二人、淳君と、マイケル、イジンさんの、二人も入って、コアメンバーは3人で、今日はお送りしたいと思ってます。お願いします。お願いします。で、ここから、ちょっと本日のゲスト、もう映ってますので、ちょっと、自己紹介をしていただきたいんですが、ちょっと僕の方で先に、経緯も含めて、簡単な説明をしたいと思います。今回ですね、いろんな、人から、この、モメントっていう会社、紹介されて、これサーバーレスの、スタートアップで、すごくそのアプリケーションキャッシュの、サービスをやっていて面白いので、ぜひ、サーバーレスのコミュニティの中で、ぜひぜひその紹介したりコラボレーションして、見ないかっていう話を、本当にいろんな人から、ご紹介いただいて、で、つなげていただいて、僕らの、コミュニティの役割としては、サーバーレスのこの先、自分たちのそのコミュニティの中にある、ベンダー、デベロッパー、そしていろんなそのツールのエコシステムだったりとかっていうのの中で、いろんな人たちを紹介したり、その人たちがどんどんグロースするお手伝いをするっていう、意味合いも含めてですね、今日はぜひ、もうフルでいろいろモメントの話を聞かせていただきたいということで打診させていただいて、今日の場を迎えています。ということで、おそらくですね、コンパスの方にも書きましたけれども、皆さんの中には、結構もう画面に映っている川地さん、知ってる人も多いと思いますけれども、あそこに経歴書いた通り、NASA の、研究所の方からキャリアスタートして、もう Amazon の、VP として、リインベントのプレゼントとかで、見たこともある人も多いと思います。あと、AWS にいた人とかも今日は、YouTube ライブで見てると思いますけれども、多分、コアカーというか元同僚みたいな人たちはいっぱいいると思いますので、ぜひぜひ、楽しんでいただきたいなと思ってます。で、今日も Zoom の枠は、参加者の方に空いてますので、今、キム君が、入ってきましたけれども、キム君、お疲れ様です。どうもお疲れ様です。はい。で、今日は、初めに、川地さんの方にいろいろモメントの、会社のことだったり、自己紹介だったり、プレゼンテーションっていうのをしてもらった後に、それが終わった後に、ディスカッションとか、対話とかを、する形で、合計で、予定としては2時間、1時間半から2時間ぐらい、この配信を進めたいと思います。ということで、事前の打ち合わせも全然してないのであれなんですけれども、じゃあ、川地さんの方から自己紹介と、まずじゃあ簡単に自己紹介だけ進めてもらいましょうか。川地さん、could you introduce just yourself, not presentation yet? Please, yeah. Yeah, thank you so much for having me. My name is Kawaja Shams. I started my career working at NASA on the Mars rovers, and I started becoming an early customer of Amazon Web Services in the mid 2000s, and became really excited about the various opportunities. I actually came to Japan in the early days of my usage and helped promote cloud computing across the Japanese community as well. And in 2013, I joined Amazon as an employee and ran the DynamoDB team and subsequently ran all media and video services on AWS for product and engineering. Today, I'm the CEO of Momento.
Thank you. じゃあ、せっかくなので、エリカさん、ちょっと今のを軽く翻訳していただいて、エリカさんの、ご紹介の方もお願いしてよろしいでしょうか。はい、わかりました。じゃあ、まず、川田が自己紹介していたとこから翻訳させていただきます。川田シャムズです。で、NASA のマーズローバーの、プログラムで働いていました。で、その後は、その時からサーバーレスに関して、日本のコミュニティで中で広げていくために、働いていまして、2013年から正式に Amazon で、DynamoDB のプログラムや、その後、Amazon、AWS のビデオストリーミングサービスのプログラムで働いていました。で、現在は、モメントの CEO をしております。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。で、エリカさんの、はい自己紹介もお願いします。はい、私はモメントのエンジニアとして1年半ほど前からチームに加わりました。で、今は主にデベロッパーエコシステムの開発を担当しております。で、以前は任天堂版アメリカ e ショップデジタルオペレーションズチームのプロジェクトコーディネーターとして働いておりました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。すみません。そういうことだったんですね。僕、ちょっと、エリカさんが、普段どういうあれなのかなと思っていて、すみません。川地さんとだけ会話してて、すみませんでした。いえ、大丈夫です。今日はじゃあ突然、入ってくるみたいな話だったんですかね。いえ、前から、はい、川じゃから一緒に出ようって言われてたんで。わかりました。すみみません、ありがとうございます。はい。じゃあ、そんな感じで。お願いします。はい。モメントからは、2名、入っていただいて、進めていこうという感じです。で、せっかくなんで、もう一人、入ったので、キム君、簡単な自己紹介をお願いします。僕ですかね。そうそうそう。そうですね。僕はサーバーレスオペレーションズっていう会社で、仕事やっております。キム・ソンと申します。で、僕自身は出身は韓国なんですけれども、大学から日本に留学をしてまして、で、そこから仕事を始めてですね、ウェブの開発者として主に仕事をしてきております。で、一昨年からサーバーレスオペレーションズで仕事をするようになりまして、で、サーバーレスが前から結構大好きだったので、サーバーレスっていう技術からなんですけれども、そこからいろんな面白いサービスを作るっていうところを、生きがいとしてやっている感じになっております。で、今日、ミートアップで、ちょっとまた参加させていただくことになりますので、今日もよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。じゃあ、早速、川地さんの方にプレゼンテーションに行っていただきたいんですが、僕の方で簡単に、ちょっとだけお話ししたいのが、僕も、一月ぐらい前に紹介していただいて、モメント使いました。アプリケーションキャッシュの、SaaS のサービスとして展開してるんですけれども、特にもうすごい優れてるなと思ったのが、まず一つ目がデベロッパーエクスペリエンスのところですね。もうスーパーイージーに使えるっていうところと、あとは、今後もうスケーラビリティ、めちゃめちゃTPS 上げていけるように、どんどん拡張していくよっていうところが、ありました。さらに、もう一つ、挙げるとすると、3つ目ですけど、これが日本のマーケットですね。今、日本のマーケットに関して、どんな感じで展開していくのかっていうプランがありそうなお話を聞いたので、今日は大体その3つの話とかを、中心に、ちょっと詳しく聞いていければいいなと、僕個人的には思っています。はい。ということで、どうしましょうかね。特に今のところは伝えていかなくても大丈夫ですかね。So, Kaji-san, could you show us? Yeah, I'm going to try to share my screen and hopefully it's available to see. Yeah, perfect. Thank you so much for having me. I'm very excited to be able to present at Serverless Japan, the virtual seminar number 22. Shingo, it's been a pleasure working with you, and thank you so much for helping us get visibility to the broader Japanese developer community. Thank you.
Erica and I work at Momento. Momento is a serverless cache. And the vision for a serverless cache is the intelligent cache that helps save time and money and improves performance and availability. So what we aim for is low latencies, very high availability, and extremely secure service. But before I get into why Momento, I want to talk about caching basics and why caching matters. The reason why you incorporate caching into your service today is that it helps you make your applications more interactive. It helps you scale your applications. It improves availability in many cases, and it reduces your cost. Oftentimes, if you're using things like Dynamo or relational database, even behind the scenes, those are really expensive. And being able to cache popular queries, popular reads, helps you reduce the load on the database. And some core basics for caching, this might be really obvious to some folks, but just covering some basics that is important. So when we talk about caching, there's a few concepts that really matter. Cache hit rate, which is the percentage of requests that are in your cache. As well as tail latencies. Tail latencies are high percentile latency. So it's not your average, it's 99 percentile or 999 or 99.99 percentile. So 4 nines and so forth of your latency. Typically, as you start scaling the cache, you get into other topics like shards, where if you have a 3-node cluster, you might have your cache distributed amongst 3 different machines, and each machine is considered a shard. In some cases, you might have more read throughput than what a single machine can handle. So what you end up doing is creating replicas, which is a copy of a shard. So that might be a 6-machine cluster where you have your data divided across 3, but each shard has a replica. And there's 2 other concepts, which is a cold cache, a cache that has nothing in it. Typically, after your cache is restarted, it will often have nothing in it, and your applications will suffer because your cache hit rate will go down. And then there's hotkeys, which are, if a particular key gets hot, you might have lots of users, and if one particular user is really, really popular, that user might have a key associated with them that gets really, really hot. You have high TPS on that workflow, and that can cause other types of issues. So these are some of the key words in the world of caching, and they matter more than people often realize. So cache hit rate, getting deeper into that, is the percentage of requests that are in the cache. And there's a very simple thought exercise. What happens when your cache hit rate drops from 99% to 98%? It's just a drop of 1% in your cache hit rate. But if you flip that around, what it means is that your cache miss rate went from 1% to 2%. And what that means is that every miss that you have on your cache has been going to the database. So before, 1% of the requests used to go to the database, and now suddenly 2% of the requests are going to the database, which means your database load has suddenly doubled. And that can lead to an outage, or it could lead to slowdowns, or it could lead to your database struggling. So cache hit rates really, really make a big difference on the customers. And the second piece is tail latencies. And in a lot of the marketing terms that you see from caching companies and caching technologies, they will often brag about either sub-millisecond latencies or the average latencies, but average latencies are only a part of the story. And it is a natural thing to think that only 1% of the customers are impacted by your 99 percentile latency. But as apps become more interactive, oftentimes your application is issuing lots of requests to the server. And what used to be, if you're issuing 10 requests, 99 percentile behavior is not necessarily impacting 1%, it's actually impacting 90 or 10% of your customers. And as customers are interacting through your app, every time they have a motion, they might be issuing lots and lots of requests. And it turns out that oftentimes the user experience is a function of the slowest response.
So as a result, tail latencies are becoming more important than they have ever been, just because of the way applications are becoming more interactive and applications are making more requests back to the server. And caching, it looks really easy until you have an outage. At low scale, there's way too many options. So when you go today to provision a cache, one of the artifacts of a serverful cache is you have to pick, let's say, an EC2 instance size. And one of my favorite parts of Amazon is there are a lot of specialized instance types for every type of use case. But if you're just getting started, there's hundreds of options in terms of which instance types to use, how much memory that instance has, how much processing power it has, what the network looks like. And it's hard to assess how much you actually need. And what people end up doing is they either end up over provisioning or they end up having an outage because they ran out of capacity. And it's hard to predict how much RAM is actually available to your working set. Just because a node has 16 gigabytes of memory doesn't mean that your application has 16 gigabytes of memory. The other piece is that in a serverful setting, caching is just too expensive. You end up over provisioning. You end up having multiple nodes if you want to have a highly available cluster. And you end up, typically when we talk to customers and my own teams in the past, they always scale the cache up and we were always scared to scale it down. And typically for the entire year, our cache would run at the peak capacity because we didn't want to take a risk of scaling it down. We only scaled up. And the problem is that caching, it starts with really easy when you have just one node or two nodes. It gets harder and harder as you add more nodes. And I'm going to talk through some of the problems that customers face when their node count goes up. So some typical things can happen. You can have one machine of your cluster go down. And the problem is that a lot of the clients for caches are not well tuned either. So when one of the machines for your cache goes down, your application server starts to, time out. And if you haven't proactively tuned your timeouts, you actually end up delaying your requests. And if you're running the server at a high load, you create back pressure on the request threads on the server as well. And oftentimes you just don't know if you're not getting the response because the cache is down or because the cache is slow. So oftentimes people end up not tuning their clients with aggressive timeouts until they have an outage. And node failures are not unusual. They actually happen quite often. In fact, in almost all of the existing caching services out there, there are maintenance windows. And, in many of the best ones, the maintenance windows for caches are about an hour a week. And, if you compare that, so Elasticache, for instance, has an hour a week of maintenance window, but Dynamo, and during this time, Elasticache team does a lot of really good work. They patch your machines, they make sure it's available, it's secured, and so forth. But you can tell when that happens. When your node goes down, you can actually notice that happening. And in the serverless world, S3 or Dynamo, they don't have maintenance windows. They do a really good job of patching your servers behind the scenes, but you can't tell that it is happening. So in a serverless world, there is no maintenance window, but your servers stay up to date. And maintenance windows are actually really, really important to pay attention to. So one of the popular apps here is Tinder. And there's a case study from Tinder on Elasticache around how they worked around the maintenance windows that were actually causing some outages on their app. And this case study actually says that our backend infrastructure relies critically on Redis data caching, that so much so that our failure to dynamically process cluster failure of AWS maintenance events was at one point the leading cause of app-wide outages at Tinder. What the Tinder team did is actually some really great engineering work. They subscribe to an SNS notification every time their Redis cluster
would have a maintenance event, they would get a notification and they would start polling to see what the new servers were, so they can update the client's view of the topology of the cache. That's a lot of work. It's very good engineering work, but that is, a lot of intricate details that they have to deal with to work with a large scale cache. There's other problems that show up. So as the number of nodes goes up, you can have an uneven distribution of keys across those nodes. Sometimes you get a hotkey, or other times you might get a hot partition. So you can get one node that is taking more than its fair share of the load. And when you have a hotkey, you are kind of out of luck if you're running out of capacity on a single node. Or when you have a hot shard, you can't just keep scaling it accordingly. So one other example here is there is a postmortem. And what we found is there's a lot of postmortems around caching, people having outages because of a cache issue. So there's a company here called Shortcut, and they had an outage recently and it wasn't one outage. It was a series of outages throughout the month of March 2020 or 2021. And it was really bad. And it happened because a single node's network capacity was exceeded. And so that node ran out of network and it would fall apart, and then the load would go to a different node and that node will fall apart and so forth. And this is not unique. We see this happening to a lot of customers as they're hitting that growth function, as they get a new workflow, the load starts being distributed as evenly. And there's a lot of really good work that people have done with auto scaling with their cache fleet. So today in the server full world, there's auto scaling capabilities available to customers to grow their cache as their load grows. The problem is that if you have a hot shard, it's not as simple as adding more capacity. Or if you have a hot key, it's not as simple as adding more capacity. Maybe you need to add more replicas. And just because you have, a few keys that are hot doesn't mean that you have to double your entire cache fleet. But unfortunately, given the way the serverful caches work is you have the exact same number of copies for every single key, which is very inefficient in terms of the amount of resources that you have to provision. So in the real world of caching, there's only, two things that matter for the customer, and that's in the green box. It's the cache hit rate and it's the tail latencies. And as a developer, that is all that should matter to you. Everything else is what I call a distraction. Hot shards, hot keys, cold caches, node types, all of that is where customers end up spending a lot of their time. But it's a distraction because it's a means to an end. It's an implementation detail. And Momento, we try to be the S3 or the dynamo of caching, where we try to provide a serverless experience. And by serverless, what I mean is you call create cache, it's ready in under a second. You're not waiting for the instances to be provisioned. There's zero configurations. It's automatically available across multiple AZs. It automatically makes copies of your data, and it's there to serve the scale without you having to do any work. And it does the same thing for availability. And along the same lines, we created a scorecard for what it means to be a highly available or a good caching service. And for us, there's three dimensions. There is predictability, availability, and scale. And is your cache, and this is just a review, a scorecard that you can use to assess any caching capability that you might find on the market. And if you're seeing maintenance windows, you can't use it for highly available pattern. If your performance varies by load, you can't rely on it. If it takes you a lot of configurations, a lot of tuning, a lot of benchmarking, it's not very simple. So this is a card that I would highly recommend people to spend time on when they're looking at
the caches to assess the efficacy of the cache. And I want to go over some details on how Momento takes care of these things. So how do we keep the cache warm? When you do a set on a Momento cache, we automatically make copies across multiple AZs. This is not a configuration. This is not an option. It just happens by default. When we take a node down for maintenance, it can happen for one of two reasons. It could happen because the node had an outage and that's instantaneous, or it could happen because of a planned deployment that we're doing to upgrade the software. If it's an abrupt failure, the good news is that we have two copies. So we have the ability to find the data from the second copy. If it's a planned deployment, we actually, we took inspiration from what Facebook does, where we bring in a new node and we run it in a shadow mode for a period of time. And then that new node actually gets warmed up behind the scenes. Meanwhile, we keep the old node around to see if there's any misses. We still check the old node to make sure that the data is not there. And that helps us improve the overall cache hit rates for the customers during the maintenance events. The other thing that we do is we can do read repair. So if you have a key that is popular and it's missing in one of the copies, we will actually go ahead and repair it. And I'll tell you a little bit more about how that happens. So we optimize for tail latencies. And the way we do this is twofold. Number one, we use an open source caching engine from Twitter. It's written entirely in Rust. It's called Pelican. And we use that, and it gives us really, really good performance. But one of the things that we do on top of that engine is when a request comes in, we will actually issue it to, we have a proxy fleet. The proxy fleet will issue the request to a node in the local AZ. And in parallel, it picks another AZ and it does a get at the same time. So it actually does two gets and returns the first get that comes back to minimize your tail latencies. The other thing that this allows us to do is if you do two gets and one of the replicas is missing the key, we're able to heal that key so that it becomes available. The other thing that we do is rather than using a typical, just a plain vanilla TCP socket, we use a gRPC backed protocol to optimize the throughput. There's other benefits of this as well. There is pipelining to prevent head of line blocking. And you can do a lot of throughput on a single socket. So from my laptop, I can do tens of thousands of transactions per second on a single gRPC or TCP socket on gRPC. We own the SDK and we spend a lot of time tuning it. So unlike Memcache or Redis, you have to kind of go find the best open source SDK for them that you can. And there's lots of options, lots of configurations, lots of tuning that you can do, but we have a few languages that we support: Rust, Python, Java, Golang, JavaScript, .NET. And we spend a bunch of time tuning it. And this is what, Erica has done a lot of her time spent is on making sure that our SDKs are high performance and built for high availability. And then how do we handle hotkeys? So I mentioned hotkeys can become challenging. So our proxy fleet can actually detect when a key becomes hot. We sample the keys and we know if a particular key is getting hot. As soon as we detect that the key is hot, we start to make more copies because we have a multi-tenanted, shards behind the scenes. We can just make more copies of keys that we deem to be hot to improve the overall throughput for a given key. And the other good news here is that you will never notice. Your most popular keys just start to perform better, and because there's more copies associated with them, and you don't have to worry about it. You don't have to have an outage to learn that you have a hot key because this, again, gets handled automatically for you. Similarly, we monitor the fleet, and this is how we handle the hot shards. We monitor the fleet behind the scenes to monitor the health of each of your shards. And we pay attention and detect if any one of those shards are running hot or are taking an imbalanced amount of load.
When that happens, we are able to put in remediations. We can automatically redistribute the keys on just that shard to help distribute the load. We also keep the cache warm while doing that so that your cache hit rates don't suffer while we're redistributing the keys. The other piece that is really nice in our system is no two nodes look alike. So we have a lot of entropy in the system. So when we deploy a key, when you make multiple copies, they might land on two very different set of nodes in two different AZs. So our AZs look actually very, very different because we use rendezvous hashing behind the scenes. So each machine looks very different. So the load is actually not similar. So even if you have a hot shard in one AZ, it most likely your second AZ is doing much better. And when we're doing that best of two lookup, we are able to still get you the best performance while we go and redistribute the hot shards behind the scenes. And how do we handle scale? We automatically grow the fleet behind the scenes. And because we have a multi-tenanted fleet, just like S3, just like Dynamo, we're able to absorb spikes from single customers. Because if a customer has, a sudden spike, it's a drop in the bucket because we're sharing the throughput across lots and lots of machines. We have a ton of time spent on instrumentation and alarming to be able to detect these types of things, to detect customer-facing issues. And we have canaries in place that allow us to assess and remediate any degradation, whether it's due to EC2 hardware, an AWS networking issue, our own software, and so forth, or just high load, and we're able to add more capacity. The reason why we're able to build all this is not because we just woke up one day and knew the answers. We have spent many years in a variety of companies. The Momento team has experts from Valve, which is a gaming company, Intuit, Amazon, Google, GitHub, and so forth. Each of us brought some expertise on running large-scale systems. But on the other hand, we have been spending a ton of time with teams that run very large-scale caches. This includes people at Facebook, people at Pinterest, Twitter, Stripe, Netflix, and so forth. And we're just learning what are the investments that these big companies that have dedicated caching teams, what are the investments that they're making? And then we spend a lot of time learning from caching outages and postmortems so that we can automatically bake in some of these capabilities into the cache so that our customers get the experience of having their own caching team without having to learn about each risk one outage at a time. We also do encryption at rest and end-to-end transport layer security. Each request is authenticated. This is another feature based on our gRPC protocol today. Like anytime you make a request to our system, it's authenticated via JOT token. There's a lot of workflows that are starting to come up for Momento. IoT devices, state management, session stores, and identity caches. This one is really interesting and it started to show up more recently is short-lived small objects. So one of our customers, their impression was, well, cache is really expensive. And it's true, cache, we're keeping things in memory. And in some cases, we might even have a tier in SSD. That sounds really expensive. But for short-lived objects, especially small short-lived objects, we noticed that for one customer, they were spending 97% of their cost on S3's request fees, on S3 put fees, and only 3% of the cost was on the actual storage. So for that particular customer, we were able to save them a ton of money by just keeping the items in cache instead. They still got really good durability because we made multiple copies, including persistence to SSD, and they got much better performance because the data is sitting in a cache rather than on S3. So this comes into play for a lot of machine learning workflows, or anytime if you're using things like Spark, where you have intermediate derived data, you can get faster performance for a much lower price for short-lived objects that you're storing in S3. And then we're seeing customers use us for recommendation engines, face recognition caches, and things of that nature as well.
We are really excited about growing in the Japanese community, and we get a lot of feedback from our Japanese customers, which is really nice. We are in private beta right now, but you can use us in AP Northeast 1 on AWS today. I will walk you through, I'll take some questions, but I'll walk you through how to get your own account. And it's completely self-service. So you can just use our CLI and grab tokens and start playing with it on your own. You can also contact me or Erica on the Serverless Slack channel or via email to get access to GCP. We now have GCP support, and we started with Tokyo. So we only have GCP support today in one region, and that happens to be the Tokyo region because of some customer demands. And we now have our website and documentation is now available in Japanese as well. And we'll have more blogs and tutorials in Japanese. Some cool roadmap items. We have a Memcache Proxy, and this is actually on the Twitter repo at this point, where we have a proxy that can be deployed as a sidecar for existing workflows as a container. It speaks Memcache on one end, but then it translates the Memcache requests into our protocol. So this is for allowing drop-in replacement for existing applications. So if you have a legacy app that you've already written, it's speaking Memcache already, and you want to minimize any code changes, you can just deploy this proxy as a translation layer and get access to our service without having to rewrite your code. We will do something similar with Redis very soon as well. The proxy is also written in Rust. You can see the code and check it out if you're interested in learning Rust as well. We're also working on Lambda layers and extensions, and we're working to improve the persistence, which is basically evicting your data onto SSD so we can support larger data sets with better durability so that you're not losing data during restarts as well. To get started, you just go to gomomento.com or cli.gomomento.com or sdk.gomomento.com. And just one other quick call out to serverless.co.jp for trying our service and writing a blog about it. You can read the blog. Thank you, Sonu Kim-san and Horike-san for writing about our service. And thank you everybody for listening in. On the presentation side, I have a few demos that I would like to show, but I'll also pause to see if there are any questions. Oh, sorry, one last thing. We're hiring. We are deeply invested in the Japanese community as well. So we would love to find some local folks to help us. We have open positions for software engineers, for solutions architects, evangelists, both for full-time and contract. We're a fully remote company. And we have a really good culture. So if, especially given our level of investment and feedback we're getting, we would love to have some folks available in the local community as well. So please reach out. Erica speaks Japanese, but she's also in the US. So it would be nice to have somebody who's actually local in Tokyo or anywhere in Japan as well. All right, with that, I'll pause, take questions, and then I can do some demos for you all. Okay, thank you. Thank you so much. いや、もうめちゃくちゃ素晴らしかったですね。ちょっとじゃあ簡単に、僕の方から、ラップアップで、いくつか、重要なポイントについて、説明しようと思いますので、イジンさんとか、エリカさん、もし補足があれば、そこに関してちょっと、説明を追加してください。じゃあ、川地さん、please keep the screen share on your device. And I will wrap up some important point of your presentation in Japanese. Sure. So, yeah, please wait some time. You got it. Take your time. はい。まずモメントですけど、もう目指しているところがキャッシュ界の S3 ということで、もう S3 のようにもう簡単に使えて、
無限にスケールして、もう利便性がめちゃめちゃ、高い、状態で使ってもらうっていうのを、まあ、目指しているとか、まあ、異名というか、そんな感じの話がありました。で、まずなぜ、キャッシュが、重要なのか、そして大変なのかっていう話なんですけれども、例えばキャッシュヒット率が、99% から98%に減るような、まあ、一見すると、まあ、大した話じゃないんじゃないかなっていう印象があるかもしれないですけど、これはもう、実際のそのキャッシュヒットミスのレートが 1% から 2% に上がっちゃうと、その分データベースに負荷がかかったり、まあ、2倍の負荷が、まあ、2倍のそのバックエンド側への、リクエストが、増えてしまうということがありますし、実際にその、テールレーテンシーって、言って、そのキャッシュヒットの、でミスすることによって、どんどんです。明らかなその、性能の遅れっていうのが発生していくというようなところがいろんな課題としてありますと。まあ、当然、モメントはそれを解決するソリューションとして、提供しているという話ですね。で、それ以外にも、キャッシュの、まあ、巷のソリューションの、において課題がある部分が、例えばメンテナンスウィンドウ、24時間365日、どこからでもいつでも使えるっていうのを実現するのはなかなか難しいと。さらには、ノードを管理する、大変さですね。ノードを増やしていったり、まあ、あるいは、キャッシュがある状態でノードを減らしていったりしたときとかにですね、まあ、タイムアウト、まあ、タイミングによってはタイムアウトが発生したり、まあ、そういうタイムアウトが、発生する環境になっちゃうと、さらにそれがどんどん指数関数的に、レーテンシーの遅れとかを引き落としていく問題になります。すみません、メンテナンスウィンドウ、なんですけど、メンテナンスウィンドウをするときって、結構キャッシュのパフォーマンスのデグレーションが顕著に現れるので、それによって、なんでしょう、こう結構高負荷なサービスは、裏でこうメンテナンスしているのが、サービスに影響を与えるっていう障害、発生しうる原因になることがあるんですね。なるほど。Tinder っていうマッチングアプリは、大体そのメンテナンスウィンドウが原因でこうサービスに、支障が来ていたことがまあ、結構あったみたいなんで、それを回避するために、SNS でメンテナンスウィンドウが、開示されたっていうのを検知して、ノードを別のところにクライアントでリダイレクトするような仕組みをこう結構書いたりしていたので、すごい大変なエンジニアリングエフォートだったので、それがまあ、一つの課題っていうところでしたね。はい、ありがとうございます。で、それ以外にも、コードキャッシュ、まあ、キャッシュをウォームアップする、ところの、話だったりとか、あるいは、まあ、このデータにだけアクセスが、集中してしまうというホットキーの、問題に関しても、まあ、モメントは、そういうホットキーを、自動的にその、検知するモニタリングの仕組みがあって、それによって透過的に、まあ、分散するノードを、増やして、まあ、その間ずっとちゃんと、そのキャッシュをリバランスするというか、再分散するときにも、ちゃんと、キャッシュが温まっているような状態を維持するような機構で、そういう、問題を回避しているというのお話がありました。はい。っていうのと、大きいあと2つあるんですけれども、まあ、主にユースケースとして想定、してたり、まあ、する中には、IoT デバイスのステート管理だったり、まあ、アプリケーションのセッションストアとして、使ったり、あるいは、まあ、ちょっとした、S3 の前に置いて、S3 へのアクセスっていうのをちょっとバッファするような仕組みとして使ったり、AI や ML の分野で、まあ、顔認証とかの、そういうキャッシュに使ったりとかっていうことを想定しているっていうのもありました。で、さらに、日本市場に、
ついては、もう今日から、東京リージョンに、展開を始めるということで、非常に元 AWS の人っぽいなっていう、アベイラブル、プレイっていうことで用意してくださってるということです。しかも、AWS の、AP ノースイースト1だけじゃなくて、GCP の方もサポートしますということなので、それに関してはもう問い合わせベースでやっていただく必要ありますけれども、ぜひ、需要、ニーズがあれば、ちょっとご連絡をくださいと、GCP もサポート東京でしますよというお話でした。さらにドキュメントも日本語化、してありますので、使ってみてくださいというのと、あと、プライベート、ベータで、お話ししていたので面白かったのが、メムキャッシュプロキシーとか、Redis プロキシーを、用意しているということなので、つまり、すでに Redis のクラスターとか、メムキャッシュのクラスターを自分で、管理している人、アプリケーションから、そのメムキャッシュ使ったり、Redis 使ったりっていうところを、そのまま、モメントに、プロキシで、つなぐ方を統括的につなぎ変えることができるっていうような、ものだと思いますので、ぜひそこら辺もちょっとチェックしてもらえればなと。カミングスーンですよね、それは。カミングスーン。ということで、お聞きする限りだと、アプリケーションのインメモリーキャッシュに関するあらゆる課題を、完全に解決するソリューションなのかなっていう気がしますので、ぜひぜひ、皆さん使ってくださいっていうような、その話ですね。イジンさん、エリカさん、なんか付け足すことがあれば、僕のちょっと拙いあれで恐縮ですけど。あれ、SDK のことって言いましたっけ？言ってない。なんでしょう。例えば、レディスとかメムキャッシュだと、サーバーの方は、プロダクトとして出すんですけど、クライアントって結構、オープンソースのコミュニティに任せててるところがあるので、メンテナンス頻度であったりとか、パフォーマンスとか、その辺が、なんでしょう、もの責任は持ってないんですね。で、モメントとしては、クライアントの SDK 周りも全部見ていて、パフォーマンスチューニングとかも結構しっかりしていますと。なので、いい感じに使えるっていうところですね。で、言語としては、何だったっけな、Python の Go.net、Rust だったっけな、あたりで書かれているかなと思います。もっとあるかもしれないですけど、その辺はエリカさんが担当しているのかな。はい、あと、Java と JavaScript もあります。なるほど、なるほど。ですけど、ラムダレイヤーとエクステンションズも提供される予定っていう感じですかね。そうでしたね。あと面白かったのが、キャッシュの、レイテンシーを、できる限りこう安定させるっていうか、早く安定させるっていうところで、2つ読んで、マルチ AG に展開しちゃうと、どうしてもその、AG をまたいじゃったりとかっていうことが、あると思うんで、これ2つ読んで、早い方を採用するというか、利用するよっていうことで、もう僕らそこまですごい厳密にやるのすごいなと思ったんですけど、そんなお話も面白かったです。そうですね。エラスティックキャッシュとか、使うときってサブネットとか意識して設置することもあるので、その辺肩寄せしたりして、そうですね。ワークアラウンドすることあるよね。AG 間の、レイテンシーを気にする人たちはそういうことをすることがあって、それを全部解決してくれるのはいいなって思いましたね。はい。ということで、一旦ここで、日本で聞いている皆さんに向かってのラップアップは、こんなところですかね。Twitter や、YouTube ライブのコメントで、質問とかあれば、拾っていきますので、ぜひ、YouTube か Twitter で、投げてほしいです。質問投げてほしいです。はい。
じゃあ、ここまでが、まず、モメントの紹介ということで、ここから、簡単な、デモですかね。川地さん、could you show some demos next? Yes, absolutely. Let me share my screen. Let me make sure I'm on the right screen. All right, so the first step I will show is how to actually make an account on Momento. So let me pull up my a quick screen here. The instructions are actually available in Japanese as well. So I will, let's see. All right, so this is the CLI page. So Momento comes with a command line interface. And the way to install it is if you have Mac or Linux, you can say brew tap Momento HQ/tap. So if you just do that, and actually, let me share my entire screen. That might be easier. All right, so I'm going to go to VS Code and I'm just going to type that in. So brew tap Momento HQ.tap right here. Actually, right, so this will tap our formula, and then you just copy and paste brew install Momento CLI. It goes to our GitHub, downloads our production release. And our goal is that a brand new customer who doesn't know anything about Momento should be able to learn, create a cache, do a get and set in under 10 minutes. Subsequently, a cache should be able to be created in, instantaneously. So it's doing an install. This is our CLI is also written in Rust. And it's actually in the process of upgrading. And Is this using the ARM architecture for the M1 Mac? Yeah, so I have a M1 Mac, so it works on the M1 Macs. It also works on x86s. But yeah, it's we have tested it across the board for a variety of architectures. Okay. And still going. All right, so that's done. Next step on this, and anybody who wants to follow along is welcome to. We're going to make a new account. So we're going to say Momento account sign up. So Momento account sign up, and then it'll give you a prompt. It wants an email. Email, and I'll just say kshams plus serverless at momentohq.com. And then I can specify a region. I can say US East 1, US West 2, or I can say AP Northeast -1. And it is signing up. And within a few seconds, I should have a token. Let me turn on my email. You all can actually see the token. So I got this token right here, and it says it's for the AP Northeast 1. This email just came. You can see it, 4:54. And then I say, so you look here, it says the next step is to type Momento configure. So, all right, and then you can paste your token. I won't paste the token here because I actually have it already configured. So I'll just press enter. You can put a default cache name, and then you can also put your default TTL.
we set it to 600 seconds by default, but you can choose a lower one by default. The reason why you have this is so that you don't have to specify a different TTL for every put. If you have a default, the SDK just takes care of it. Once you go down that path you have configured, you can actually use this to create a cache. So I'm going to create a cache. So it wants a name. Oops. All right, I'm going to say -- name serverless. Oh, maybe I do have to configure. Sorry. I will take my credentials. And I'll just say the default TTL to be 30 seconds. Of course, that didn't work. Sorry. I have to say -- profile because this is because I have a lot of regions configured. So I can say GCP NRT. And that's it. So now it created a cache. So this is literally how long it took. So I'll create another one. Serverless 2. I can even type time. And it took 0.24 seconds for me to create a serverless cache in GCP in Tokyo. I also have AWS NRT. I can create the same cache in AWS NRT. Also takes about the same time. So a quarter of a second, the cache is ready. Once your cache is ready, you can do interesting things like you can just say Momento cache set. And then you can say -- name. I can say serverless -- key. Let's say location -- value Japan. And then I'll just remind it again about my profile to be GCP NRT. All right, and that's it. It's ready, it's set. So now I'm just going to quickly look it up and just say location. But this time, instead of doing a set, I am going to do a get. And boom, it's ready. Because it's a key value store, the code is actually really simple. And I actually have enough time to walk you through the same thing in lots of languages. So let's take a look at our TypeScript SDK. So all it's doing is it creates a cache. The cache name here happens to be cache. And it does a set of, it's going to say language is the key, and it's going to say value as TypeScript. So let me go ahead and actually do a get on the cache named cache, and the key will be language. So you'll see there should be nothing found right now because it's a cache miss. This is from the example CLI. So if I just go to the JavaScript, and if I just say npm run example, what it did is it tried to create the cache. It already exists, so that's great. It does a set for language as TypeScript, and then it does a get, and it noticed, you can see that it got language coming back as TypeScript. So I'm just going to do the CLI to do the same get again. And the CLI also shows TypeScript here. Similarly, let's go to Go. And that's right here. So exact same workflow in Go as well, where so the setup is simple. It's just the cache name is cache. Again, the default TTL is 60 seconds. We try to create the cache, and then we turn the language and the answer Go inside of byte arrays, and we just say client.set with key and value, and then we
get the key, and then we print the answer. So I'm just going to say, go run main.go. All right, so it has set the value to be language of Go. So if I go back to my CLI, exact same thing. It shows up that the cache value is Go. Two more really quickly. We'll do Java. Again, exact same thing. It tries to create the cache if it doesn't exist, but if it exists, it just ignores it. Sets the key and value. The key here is language. The value is Java. So I'm going to go to Java and I just say /Gradle W run. So it compiles, runs it, and it did the same thing where it sets language to Java and then it does a get. So you can see Java got that back. And if I run the CLI, again, it's coming back as Java. And then lastly, exact same thing with Python. You just say create cache, you do a set, you do a get, and you print it. So, and then I just say Python 3 example.py, and you'll notice it says language as Python. And if I run the CLI, it's Python. All right, so nothing fancy. It's really straightforward. It's just key value lookups. The reason why I emphasize this is the code is really, really simple. It's, you know, a few lines of code in any language that you like, and it works. We have a CLI. And the best part of this is that the cache is created, it's ready in under a second, and it's ready to be scaled. So you can start, you know, we have default limits on accounts, but like if you wanted to do millions of transactions in seconds, we can do that without you having to worry about all of the scaling gymnastics that are typically associated with a cache. What we have done typically, some of our retail customers are really excited about flat tail latency. So for a couple of them, they have come to us and said, here's the TPS you want to run. Here's our target latencies. And we go back to them with a SOAP test that runs overnight and show them what the tail latencies looked like overnight. I think there was a question around the types of latencies that we see. So at 99.9 percentile, we will see anywhere between 3 milliseconds of latency. And we target for 99.99 percentile to be under 5 milliseconds. We are able to pull this off at high loads. It depends on the specific workflows, but this is for 4 kilobyte objects. These latencies are client side, not server side, and these are latencies at scale. We use a tool called RPC Perf to generate load. It's another Rust-based tool written by Twitter. We generate the load on our service, and then we benchmark it for our customers who are really interested in seeing tight tail latencies at high loads. And that's it for the demo. Yeah, thank you so much. いや、もう驚くほどのシンプルさというか、今デモしていただいたのは、アカウントのセットアップ、モーメントへのアカウントのセットアップで、E メールアドレスを、パラメータに渡して、サインアップすると、その、リージョンに、対して、アカウントが、できます。そこでもうできたらですね、キャッシュのネームスペースを作ってもらって、そしたらもうキーとバリューをどんどん、掘り込んで、で、それをまたゲットしてっていうのができるっていう、もう非常にシンプルですね。もうそれが、最後クライアントとして、Java、Python、あと何があったっけ？ JavaScript. Golang, yeah. We also have it for Rust and .NET that I did not demo. Thank you. .NET も、ありますよということで、今のところでパッとやるのはね、.NET はちょっと難しいかもしれないので、っていうクライアントからの、実行して、実際にセットしてゲットすると
いうところのデモをやってもらいました。もう多分本当10分とかぐらいで、サインアップから、すべての、SDK、試すというところまで、非常にシンプルにできますし、さっきバックエンドのものすごくシンプルに、スケーラビリティと、あとレイテンシーを安定させて、行う、複雑なことをものすごくやって、くれているというところからすると、あんまりユーザーからのエクスペリエンスっていうのが、もう超シンプルだし、これはもう本当に素晴らしいなというふうに、思いました。皆さんどう思ったでしょうか。あとあれですね。結構、なんでしょう。TPS、トランザクションパーセックを、はいはいはい。大規模でやった時のテールレイテンシーが、すごく低く抑えられるので、結構リテールのカスタマーがすごい、興奮していると、言ってましたね。で、なんか、一晩かけて、4KB のオブジェクトで RPC パーフっていう、負荷ツールで実地したところ、だいたい 99.9% で3ミリセックぐらいで、返ってきたと。で、SLA 的には 99.95% で5ミリセックを目指していると、言ってましたね。超えてる。すでに超えているっていう感じですね。すごいですね。99.5 の5ミリセックが 99.9% が3ミリセック以内と。で、リテールっていうのはつまり、e コマースとかでしょうね。かな。なるほど。エリカさん補足あればぜひ。大丈夫です。すべてポイントアウトしていただいたと思います。低レイテンシーの部分も。はい。なるほど、なるほど。じゃあ、淳君ありがとう。ツイッターからツイッターで質問があるみたいです。監視はどうやるんだろう。which regions other than 日本以外のリージョンはどこが使えますかっていうお話ですね。なるほど。なるほど。So there's a couple of questions from Twitter. One is, what other regions are available other than AP Northeast 1? Yeah, so I was just typing the response. So it's US East 1, US West 2, AP Northeast 1 is where we work today. We're rapidly adding more regions. If people have a particular region they want us to prioritize, just email us and we'll do our best to get it up and running quickly. Thank you. リージョンとしては US East 1と US West 2と、東京リージョンの3つで、他に使いたいリージョンがあれば、連絡してくださいとのことでしたね。これはもうニーズ次第っていうところ。そうですね。なんか、デプロイしていく、ロールアウトしていくところに関してはニーズさえあればっていうところだとは理解しました。次は、So the next question is, what about monitoring? So yeah, this is a question I had myself. Is there like a dashboard that we can view the insights of like the caching? So what's happening in the background? Yeah, this is a work in progress. We are, so we use something called an Open Telemetry Gateway for our own internal monitoring pipeline. And what we intend to do is to expose an OTel gateway endpoint to our customers. So you can get customer-specific caches, metrics to your OTel gateway, which then you can point to either CloudWatch, New Relic, Datadog, Lightstep, whatever you choose to use to monitor. We're also working in our roadmap to have a console, which will also expose some of these metrics directly for you. We intend to expose deep metrics for cache analytics as well.
So including your cache hit rates as well as popular keys and so forth, so that you can help diagnose your cache better as well. And that's all work in progress today. Thank you. 監視はどうなってるんですかっていう質問がツイッターにあったんですけど、オーテルっていうオープンテレメトリーゲートウェイっていう、ものがあって、そこにプロクシーして、なんかメトリックスとか取れるような仕組みのようですね。で、コンソールのダッシュボードについては、今、絶賛開発中のとのことですと。で、それ以外に、ディープメトリックス、キャッシュのヒット率とか、ポピュラーなキーとか、ホットなキーとかが、見れるように、作り込んでいるとのことですね。はい。エリカさん、なんか補足ありますか？大丈夫です。でも、オープンテレメトリーのエンドポイントはまだ、パブリックにしてません。それもまだ絶賛開発中です。ありがとうございます。ありがとうございます。次の質問は、じゅんくん、どうぞ。僕です。Yeah, Jun is Azure MVP. Yeah, so he wondering AWS, GCP, and then next. We prioritize asks based on customer demands. We initially built everything in AWS because that's where our expertise were, and because that's where a lot of customers were. We got a lot of customer asks for GCP, so we built that next. Our architecture is actually quite portable to deploy in any region or any cloud provider. So there's certainly, Azure is on our roadmap. It's just a matter of how many customers are asking for that versus some of the other features that we're building today. 実際、IoT のそのプロジェクトだったりとか、比較的そのスモールミディアムエンタープライズとか、あとは大規模なエンタープライズもそうでしょうけど、Azure の方でいろいろ実装しているところとかもあると思うので、ちょっとサーバーレスコミュニティのその日本のコミュニティの方で、ちょっとここら辺はアンケートでも需要でもちょっと取ってみましょう、Azure に関しては。なんか絶対いっぱいある気がするんですけど、こうパッとツイッターとか開いてもなかなかね、そういうこうパッと上がってこない気がするので、ちょっとこれはコミュニティの方でアンケート取ったり、実はやってみたいかもっていう人がいたら、ちょっとご紹介する形にしてみましょう。面白そうだし。Thank you. あと、Also, the next question is the client CLI written in Rust? It is. It is written in Rust, and you can write it in any language, but we just chose to write our CLI in Rust as well. OK。クライアント CLI は Rust 製との質問ですけど、はい、そうですね。どの言語でも書けるんですけど、我々として、彼らとしては、Rust で書いてますと。はい。So I have a couple of personal questions that came up with listening to your presentation. So you've gave a presentation about a simple key value store, similar to Memcache. Does Momento support advanced data structures and operations like Redis, like sets, Z-add, Z-cards, stuff like that? We started with key value. We wanted to do very little and do it really, really well. We have support for things like hash maps and so forth, in the as well as counters on the roadmap. We don't have some of the core operations that, like Redis is a really advanced system with lots of capabilities. What's really challenging for us is to maintain that tail latency while also exposing a lot of the bells and whistles that Redis has.
So we're slowly working our way to figure out how do we expose those things without impacting the core latencies. So the other piece is that some of the capabilities in Redis, like hash maps, people end up doing because Redis and Memcache are both quite inefficient with storing really, really tiny values. Whereas because of the per key overhead that they have. Now with the caching engine we use behind the scenes is actually heavily optimized for small values, as well as for TTLs. So it does a lot of really interesting things to minimize the impact of small values and on the eviction based on time. So in our use case, people need a lot less access to things like HashMap because they can just individually create keys, as many keys as they want without it really costing them much more. But we will add the additional features over time, like increment and even the message queuing capabilities in Redis. Okay. Yeah. So I answered. I asked that because you mentioned something about a Redis proxy. So does that? I was wondering if it converts the data stored to like a Redis data structure format, or like what exactly does it do? Yeah, so a lot of the Redis customers that we ran into, there was two categories. Most of them were using Redis with only key value, and with a little bit of like hash map lookup. And for those, those are the functions that we would expose. So if you're just using those, you can do a drop-in replacement. Now, so some of the advanced users of Redis, like who have Lua scripts as stored procedures, or if they have like the pub/sub queues and some more advanced features, we wouldn't be able to support them today. But and even for those customers that have both key value and some of the advanced, a lot of times what we're learning is they like to decouple the key value from the more advanced stuff because the key value gets them predictable latencies, and there's a nice separation of concerns. And then the more variable stuff can go in Redis and get persisted over there. So that's also working well for us. But when you talk about the Redis proxy, it's just doing gets and sets and some of the additional data structures along the way, but not all of the advanced capabilities that Redis has. Okay, thank you. そうですね。ちょっと私の方から、質問があったので、パジャさんに投げてみたんですけど、先ほどのデモは、シンプルなキーバリューの、なんでしょう、ルックアップだったので、メムキャッシュみたいなやつですごく良かったんですけど、レディスみたいな結構、なんていうんですかね、アドバンストなデータストラクチャーで、例えば、セットであったりとか、リストであったりとか、ハッシュマップであったりとか、あとそれに対するオペレーションとかは対応しているのかなっていうふうにちょっと気になったので聞いてみましたと。で、一応彼らとしては、まずローレイテンシー、テールレイテンシーを低く抑えることを、主眼を置いているので、まずそれがうまくできる、キーバリューにフォーカスしていますと。で、それに加えて、ハッシュマップであったりとか、カウンター、とかの、機能も、今後搭載予定ですと。ただ、彼らの使っている、後ろのエンジンはですね、レディスとか、メムキャッシュでは不得意な、すごく小さなバリュー、スモールバリューの、ところが得意になってますと。メムキャッシュ、レディスだと、かなり小さい、値のルックアップとか、大量にやると、そんなにパフォーマンスが出ない、とのことなので、そこがすごく、うまく、高パワーパフォーマンスでできてますと。はい。あとは、レディスプロクシーとかはどういう関係なのっていうふうに、聞きました。で、一応なんていうんですかね、レディスプロクシーは、今のところはキーバリューだけの、プロクシーとして使ってますと。ただ、レディスを使っているお客さんのうち、大半は、ただ単純なキーバリューとして使っているところが、多くて、彼らは、そのまま使いますと。で、それ以外の、アドバンストな、ルアースクリプトであったりとか、パブサブ Q とか、
使っている人たちもいるんですけど、どちらかというと、キーバリューはキーバリューとして、使って、そのアドバンスな構造体を使うのは、レディスに任せた方が、全体のパフォーマンスとしては、そういうふうにデカップルした方が、いいという結論になっているみたいなので、そういうふうな使い方になっていると、言ってましたね。はい。ありがとうございます。なるほど。じゃあ、ツイッターから、もう2つぐらい、質問来てるので、聞いてみましょう。オープンテレメトリゲートウェイが一般公開された際は、オープンテレメトリコレクターとかで、プロメテウスとかにも送れるようになりますか？これは、あれですかね、聞いてるのはプロメテウスとかに送って、自分の方でそのデータを使いたいって話か、それとも、オープンテレメトリゲートウェイを使って、モメントが公開するダッシュボードの方にデータを取り込むだけなのかとか、そういうその違いについて聞いてるのかなと思いますが、イジンさん、ちょっと質問してもらっていいですか？ごめんなさい。So there's another question from Twitter. When the OpenTelemetry gateway is public, will we be able to use the OpenTelemetry collector and send it to, for instance, Prometheus? Yes, and we do this today. We use PromScale internally as well, but you can send it to Prometheus. You can send it to CloudWatch. That's the nice thing about OpenTelemetry is once you get the data inside of your gateway, you can direct it to whatever system you're using to track your metrics. はい。そうですね。オープンテレメトリゲートウェイを使えば、プロミスティスにも送れるし、クラウドウォッチにも送ることができるので、なるほど。なかなかそうですね、いい感じになるそうですね。なるほど。先々週も庭さんと話してて思ったんですけど、データを取って送るところの、仲介まではするから、そのデータの、もうオーナーシップからもう送った先の方に任せちゃうっていうことはありますよね、モニタリングに関してね。先週そう、先々週、先週私いなかったかもしれないですね。持ち続けたい話じゃないので、みたいなね。なので、いろいろデータ加工したりするものに関して、もうすべて送ってあげるみたいな、そういうやり方をしてますって話聞いて、いいなと思ったんで、そういうのに使えるっていうことですね。もう自由に使ってくださいっていうところですね。それ経由して。はい。で、2つ目が、プライス。利用費用は重量、ペアーズ融合か、あるいはデディケーティッドなプライシングなのかっていう、プライシングに関して来てます。So next question is, what's the pricing model for Momento? Is it like a fixed price or is it like a pay-as-you-go type service? Yeah, right now it's free, but it will be pay-as-you-go. The idea is, and we'll have a very generous free tier as well. So our goal is that almost every developer is able to use it within the free tier to get a cache up and running. Very few people need more than, let's say, like 100 TPS, for instance, and we'll have an ambitious free tier like that. The remaining tiers are going to be by the gigabytes ingested as well. And then we have, and that's basically our core costs are driven by how much data is coming in and leaving. Thus far, our goal is to be able to save any customer at least 50% on what they're spending in a serverful environment. So it's going to be cost effective because of the lack of over provisioning required and the ability to just scale very, very rapidly. Thank you. コストについてはですね、料金体系については、現在は、無料ですと。ただ、そうですね、課金するようになると、フリータイム、無料枠は、設ける、AWS にあるように、無料枠を設けるので、
大体そうですね、100TPS ぐらいで、あとは数ギガバイトの、送受信は使えるようになりますと。ただデベロッパーが、検証する分には全然無料の範囲で使えるようになっていて、で、彼らとして目指しているのは、サーバーフルなキャッシュの、システムを使った時と比べて、半分以下に抑えるところを、目指しているというところですね。なるほど。ありがとうございます。鈴木さんからもう一個質問来てます。レコードを登録するときに、アイテムディフォルト TTL、TTL ですね。TTL の設定があるんですけど、これが、ディフォルトは600、600。で、これさっきデモでは60してましたけど、これを、伸ばしていったら、例えば、1 year、3 year、ほぼこれは、ストレージの永続化になっちゃうんじゃないかってありますけど、これ実際のところは、こっちはどうなってるのかっていう、そんな質問です。So, yeah, what's the maximum TTO? Because if we set, for instance, 1 year, 2 year, you're giving us free persistent storage. Yeah, for right now, we have the public limit in the free tier is 24 hours. And we actually advise customers to do, shorter TTLs because the way our cache works, there is no storage-based eviction. So in a typical serverful cache, you run out of memory, it starts to delete data, and TTL is best effort. Whereas with Memento, when you give us something, we try really hard to never have to evict it for memory. So we just keep adding more memory behind the scenes. The other piece is that we require customers to specify a TTL because of correctness reasons, because then they can reason about how long this object might be stale by. And it is important to have that be really, really upfront. So for now, it's 24 hours. We have whitelisted customers for longer than that, especially those that are looking at persistence into, especially to like SSDs and so forth. We have one customer running with a 14-day TTL as well, and we can do longer. But those are, I think, for more advanced workflows where we actually want to talk to you and learn more about your system. なるほど。ソフトリミットってことですね。はい。ということで、はい、鈴木さん。デフォルトは、あれですね、24時間の TTL になっていて、他のキャッシュ、システムだと、ストレージがいっぱいになると、そこからデータがエビクトされていくことがあるんですけど、彼ら、モメントとしては、それはないように結構頑張っていて、どんどんメモリを出していっているようですね。で、ケースによっては、長めの TTL が必要な場合があるので、ある顧客は例えば14時間の設定をしていて、その期間に SSD に対するような仕組みになっているようですと。で、そうですね、もっと長めにもできますけど、長めのストレージ、TTL にする場合は、連絡してください。どういうユースケースが必要かっていうのを、知りたいので。パラメータストアでもそんなに長いも必要ないですよね。はい。ということで、鈴木さん。はい。どのぐらいか、何かあれば問い合わせてみてください。一旦来てる質問はこれぐらいですね。以上ですが、じゃあ、せっかくなんで、ズームに入っている、人たちの中で話していきましょうか。キム君、今日どうでしたモメントさん。川地さん、the Kim works for serverless operations. You introduce the blog post. Yeah. You know him? Yes, we met on Zoom last week, I think. We have talked like last week. And なんか先週ちょっと話して、
で、そうだったんだね。なんかブログの記事をちょっと一本書いて、で、今日のミートアップとかもし話してみたらどうかなっていうところをちょっと事前に話してましたっていう感じですね。あ、なるほど、なるほど。キム君、今日どうでした？そうですね。なんか、個人的には、ちょっとサーバーレスアーキテクチャをやっていく上で、ちょっとキャッシュどうするかっていうので、エラスティックキャッシュを使うのもどうかなっていう悩みがあったりとか、で、ちょっと簡単なユースケースとかで、今日も紹介されてた、IoT 機器の、その状態管理だったりとか、あと、そのセッションだったりとか、ユーザーセッションとか、ユーザー情報だったりとか、ちょっとしか持たないような、ダイナモのレコードだったりとか、に関しては、キャッシュの仕組みやキャッシュ機構を考えるよりも、ダイナモ DB を代用したりとか、そういう形でやってたことが多いんですけど、モメントがあれば、もう、こっちを使った方が、メリットしかないかなっていうような感じで、ちょっとそういうところができて、すごい、ちょっと嬉しいかなっていう感じです。あ、よかったです。なんか質問はあります？もう先週聞いたかもしれないですけど。そうですね。質問は特にない感じです。了解です。もしよければ、ズームに入ってるミエンさんっていうのはあれかな？実況枠で入っていただいてるだけかな？はい、すみません。あ、なるほど。じゃあ実況の方はありがとうございます。もし質問があればなんですけど、何かありそうですか？とりあえず大丈夫です。はい。OK ですか？はい、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、淳君。Azure も希望があればって話したけど、Azure MVP としてさ、サーバーレスのそのキャッシュ、特に Azure の世界とか、そのエコシステムの中で、ユースケースとして多そうなのってなんかあれかな。AWS や GCP とあんま変わんないかな。基本的には変わんないような気はしますね。なんかそこまで、話に上がるかって言われるとそうでもない気もしないでもないですね。なるほど、なるほど。いや、それこそさ、リテールの話もあったし、IoT の話もあったけど、結構ユースケース的に Azure のエコシステムの中のね、エンタープライズ、スモールエンタープライズとか、そこら辺は結構あるのかなと思ったので、さっきも言った通り、ちょっとアンケートとか取ってみましょうかな、コミュニティのところでね。そうですね。Azure も結構そういうのは多いと思いますよ。そうだよね。はい。じゃあ、一旦質問の方はこれぐらいだったので。1個あります。ある。ぜひぜひ、イジンさん。Hi. So I have another question about the availability zones. So my understanding is that you're trying to speed up the cache or lower the cache latency by querying two availability zones and return the response from the fastest route. And so, for instance, when we're if you take Elasticache, we can specify different subnets that the cache cluster resides to minimize the latency. I think that's what you're trying to solve. But you said there's only, or not only, but you're retrieving from two availability zones, say A and B. What if our system is on C, which has an overhead for the AZ? Yeah, so anytime you're building a multi-AZ service, you have to account for a cross-AZ transaction happening. If you're looking at the tail latencies at 99.9 percentile, you're going to end up going cross-AZs, unless you have just a single AZ product. So the numbers that I mentioned at high percentiles are inclusive of an AZ hop from the client to our proxy, and then our proxy doing a lookup across two AZs and then sending it back across the other AZs. So it is a multi-AZ product, and we try to hit those target latency numbers, including the multi-AZ hops. We will be exposing, there are a couple of customers that have asked for this. We're still waiting to see if we build, like how soon we build it. Some customers have asked for AZ local caching, where they would, rather than having a multi-AZ cache,
they would prefer like specifying a physical AZ to us, and then our cache resides only in that AZ to minimize that cross AZ communication. And these are customers that are really interested in, sub-milliseconds at 99.9 percentile. They don't want to have that extra hop. So there is a product that's on our roadmap, but for now, what we have found is this multi-AZ zero configuration option with concrete performance goals at 99.9 percentile ends up meeting the needs for almost all the customers that we have, and it's already doing better than their current multi-AZ solutions. Thank you. 私からの質問としてはですね、先ほど、リクエストをルックアップするときに、2つのリージョン、アベリビリティゾーンに対して、リクエストを投げて、早い方を返すっていうふうに言ってたんですけど、よくイラストキャッシュとかでやるのは、同じサブネット、同じ AZ に、そのキャッシュクラスターを置いて、システムに、近くてレイテンシを低くすることがあるんですけど、例えばA と E の AZ に、モーメントがいて C からルックアップした場合はどうなるのっていうふうな質問でしたね。で、回答としてはですね、大体その 99.9% タイルでローレイテンシー、先ほど言ってた5ミリセックを、目指す場合はAZ を加味した、値ですと。で、大体のお客さんはそれで、満足していただいているようでしたね。ただ、ローカル、AZ ローカルなプロダクトの要望も強くいただいているみたいなので、それだとサブミリセック1ミリ秒未満のレイテンシーが欲しいという声も来ているようですね。で、それもロードマップとしては考えているとのことでしたね。はい、ありがとうございます。さらに追加で入っていらっしゃった方。野崎さん、声出せますか？見てるだけ？ラジオ参加だったら大丈夫ですよ。もし、質問があれば、ぜひ聞いてもらいたいなと思ったので、声掛けしてみました。大丈夫かな？はい。じゃあ、そうだ、せっかくなんで、エリカさんにも感想を聞かせてもらってもいいですか？いかがでしたか？はい、Claudia, they asked me how I felt about this. My feedback and comments. But, なんかこういうのを初めてさせていただいて、とても勉強になりました。なんかたくさんのそのフィードバックとか質問っていうのを見て、デベロッパーエコシステムを開発しているものからしたらそういうのを考えて開発していければなと思いました。ありがとうございます。せっかく日本語で川地さんがわからないんで、もし今日川地さんがまだ話してないモーメントの秘密があれば一つぐらいちょっとぜひ紹介してください。秘密はないです。そうですね。みんなすごい、なんて言うんでしょう。ハードワーキングな人たちばかりで、私はまだまだ、ジュニアなエンジニアなので、たくさんの人から学んでいます。そういう環境なので、ぜひ、日本の方で、モメントで働きたい、経験もないけど、いろいろ学んでみたいと思う方がいらっしゃいましたら、ぜひ、応募してください。ぜひぜひ会社の雰囲気はどんな感じですか？そのプロフェッショナル同士がこうきっちり支え合ったり、コラボレートしたり、切磋琢磨したりとかっていう、どんな雰囲気の会社ですかね？もう今さっき言っていただいた通り、プラスおふざけもあるっていう感じは、すごい楽しい会社です。なるほど、なるほど。なんかさっきやったのはそのエンジニアと、エヴァンジェリストみたいなデベロッパーアドボケートみたいな人とか、あと、セールスとかも入ってましたっけ？ソリューションアーキテクトの方。はい。そうです。なるほど、なるほど。大募集中です。なるほど。で、フルリモートですね。はい、そうです。もう世界中どこからでも。できれば、とにかく日本のマーケットに、場所的に
コミットして、まあ、ちょっと出向いたりとかできるっていう意味で、まあ、日本にいる人で、ぜひぜひそういう人もよければ来てくださいっていうようなことが書いてありましたね。はい、そうです。はい。なるほど。まあ、あとはあれですかね。実際にさっき言った AWS、GCP、まあ、いろんなところで、お客さんの環境を、モメントを使ってインテグレーションするような、まあ、そういう、パートナーシップみたいな、まあ、いわゆるシステムインテグレーターみたいな人たちも、もし興味があれば、このパートナーとしてね、モメントのパートナーネットワークっていう形で、つながれるようにっていうのも、確かお話聞いたので、もし、システムインテグレーターの、人たちで、モメントを日本のマーケットで、一緒にグロースしていこうっていうお話があれば、ぜひそれも問い合わせていただきたいなという感じですね。少なくとも、あんまり、今の環境に、あれが、未練がなければ、もうちょっとモメントの会社面白そうだなってすごい思ったんですけどいや、絶対いい会社だし、もう、シンプルに、すごいこうね、裏側では大変なのかもしれないですけど、ものすごくシンプルなところにフォーカスして、やってるっていうのが、これはもうなんか、いわゆるザ・スタートアップっていう感じなんで、ぜひ本当に興味ある方は、問い合わせの方をしてもらえればと。どこに、メールを送ったり、連絡をしたらよかったですかね。Kawaja, if someone's interested in working with us as a software engineer solution architect, how should they contact us? Like, is there an email or something that they can send? They can email me directly if they would like. It's I will put my email address on the Zoom. Or there's also hello@momentohq.com. That also comes to me and Daniela, my co-founder. So yeah, just reach out to me on Facebook, LinkedIn, or over email. We're really passionate about the people that we work with. We make a lot of investment in our employees, and our company history is it's the team first, and then we work about what the product is going to be after that, and we have a really strong team and a very good culture to take care of each other. Okay, thank you. もうすごく、コラボレをしてお互いに、支え合う、っていうカルチャーも強い会社なので、ぜひ、まあ、リンクトインとか Facebook とかいろんなもので、ちょっと川地さんに直接連絡ぜひくださいっていうことでした。一応メールアドレスいただいたので、サーバーレスのコミュニティの人は、モメントのスラックのチャンネルありますので、そこに、メールアドレスの方も掲載しておきますので、ぜひ、そんな感じで、連絡取っていただければと思います。最後に、川地さん、本日いかがでしたか。いくらかでも感想いただければと思いますけど。川地さん、how was today's meetup? It was very good. I really appreciate the depth of the questions, and I know we're really early. This is a private beta service, so I really appreciate the community's willingness to listen to our vision and to provide us feedback. We listen very intently, so please keep the feedback coming. We're available in the serverless Slack space as well. And the more direct feedback we can get, the better, because we are trying to build the world's best cache. So if you have any feedback, please just say it directly, and we'll work hard to make the product fit your needs. はい、ありがとうございました。Yeah, we are very big fan of Momento from today, and then yeah, I'm so excited to hear about the Moment's simplicity and the complexity of backend, and then yeah,
that's a great product, and I hope the big growth for you on you. Yeah. So think for today, and then yeah, say big appreciate. Thank you so much. Thank you. ありがとうございました。Thank you for はい。 having me. I appreciate じゃあ、 it. YouTube の方で見てくれた方、Twitter で質問してくれた方、皆さん非常にありがとうございました。今日の、今日紹介したモメントさんは、僕らの、サーバーレスのスラックのコミュニティの中にもいらっしゃいますので、コンタクトを取りたい方はそこからいろいろディスカッションとかもできますので、ぜひぜひそこで引き続き Keep in Touch っていう感じでやってもらえればと思います。ということで、YouTube ライブを皆さんはここまでという形にして、最後ちょっとだけ、Zoom に残っている人たちは、最後、軽く雑談して終わりたいと思いますので、配信はここで切らせていただきたいと思います。今日の配信が面白かった方は、YouTube で、いいね、または感想のコメントを残してくれるとありがたいです。またチャンネル登録の方もぜひやってください。ということで、また、再来週か1ヶ月後ぐらいに、配信やりますので、ぜひぜひよろしくお願いします。ということで、今日の配信はここまでとさせていただきます。皆さんありがとうございました。ということで、切ります。お疲れ様でした。